حضرة النبي المصطفى سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى حضرة جميع علماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والمصنفين والمؤلفين خصوصا مؤلف هذا الكتاب وإلى حضرة مربي روحنا sebagai jamaah Jazuli Usman Bazawjati sebagai Rabi'ah Jazuli wa jami' awladihi wa furi wa duriyati wa ahlihi wa man tasaba ilaihi wa ila hadrati jami' masyayikhina masyayikhihim wa mu'allimina wa mu'allimihim wa jami' ahli kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat masyayikhil ardi ila magharibiha barriha wa bahriha syai'ulillah lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ngarasaken ngaos kitab Lubabul Hadis ingkang sak menika dugi bab nomor 3 nerangaken ing dalem fadilahe bismillahirrahmanirrahim. Dados fadilahe bismillahirrahmanirrahim niki mengke selain dibaca niku ada juga ingkang nanti bentuk penghormatan. Jadi semisal mungkin banyak cerita. Jadi dari memuliakan atau mengagungkan tulisan bismillahirrahmanirrahim niku banyak cerita atau ada seorang jadi enten tiang niku asmane Bisr Al-Hafi. Jadi Bisr Al-Hafi niki adalah ulama sing awalnya itu dari kalangan pendosa. Jadi kalau cara sakniki nggih preman. Jadi Bisr Al-Hafi niku riyen preman. Ngoten. Mungkin enten cerita niku. Jadi riyen niku preman, sering melakukan maksiat. Kemudian suatu ketika mabuk niku mengke ngertos tulisan bismillahirrahmanirrahim. Jadi berceceran katakanlah tulisan iki teng ngandhap. Kemudian kalih Bisr Al-Hafi niki dipendet, kemudian mengke disimpen. Jadi bahkan teng niku ceritane niku nggadahi uang berapa dirham dibelikan minyak. Jadi minyak niki dinggo minyaki tulisan bismillahirrahmanirrahim. Jadi kondisi Bisr Al-Hafi niki dalam kondisi mabuk. Jadi dengan ngrumat tulisan bismillah, Bisr Al-Hafi niki mendapatkan hidayah terus menjadi seorang ulama ahli hadis. Jadi makanya ada beberapa cerita yang nanti kita niku tidak bisa terus memvonis seseorang yang awalnya itu semisal kelam terus kita asingkan mboten saged. Mungkin kata ceritanya. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu utawi bab atsalisu kang nomor 3 iku fi fadilati bismillahirrahmanirrahim martelaake ing dalem fadilahe bismillahirrahmanirrahim. Jadi kalau kita lihat lafal bismillah sendiri itu nanti adalah artinya dengan menyebut nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Niku kalau diartikan secara bahasa Indonesia. Ketika diartikan secara makna pesantren niku biasanya dimaknai bismillah kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahmani kang moho welas asih ing dalem donya lan akhirat, Ar-Rahimi kang welas asih ing dalem akhirat bloko. Jadi kenapa dalam sifat Ar-Rahman kalih Ar-Rahim niku dibedake maknane. Jadi maknane Ar-Rahman niku kang paring welas asih ing dalem donya lan akhirat. Karena sifat rahmane Allah, sifat kasih sayangnya Allah niku ketika memakai Ar-Rahman niki mbuh tiyang muslim, mbuh non muslim, mbuh niku pemaksiat atau yang lainnya, itu semua angsal sifat rahmane Allah.
Jadi buktinya ketika kita melihat katakanlah orang kafir niku sugih-sugih, nggih. Jadi sing wong Islam sing gawane salat niku semisal fakir, nggih. Karena pancen sifat rahmane Allah niku diperuntukkan semua kalangan. Beda ketika nanti sudah di level Ar-Rahim. Jadi kalau Ar-Rahim niku welas kasih Allah cuma tiang mukmin fakot tok. Jadi sing iso entuk sifat rahime Allah niku tiyang mukmin tok. Ning nak sifat Rahman niki mbuh muslim, mbuh non muslim, mbuh niku pemaksiat atau yang lainnya, niku semua angsal sifat Rahman sifat Rahmane Allah. Maka ketoke lafalnya sederhana, akan tapi kalau ditinjau dari segi makna niki dasar. Jadi bahkan niki teng sarahnya niku dikatakan an Jabir ibni Abdillah qala lamma nuzila bismillahirrahmanirrahim haraba al-ghim ilal masyriq wa sakanat ar-riyah wa haja al-bahru wa asghat al-bahaim bi adaniha. Ini saking dasarnya bismillahirrahmanirrahim niku ketika diturunkan ya, jadi teng mriki ceritane diriwayatkan saking Atha saking Jabir bin Abdillah. Jadi ketika bismillahirrahmanirrahim niki diturunkan, fenomena alam itu tidak seperti biasanya. Ini saking dasarnya, belum nanti kita membahas fadilah. Jadi dasarnya bismillahirrahmanirrahim ketika diturunkan itu fenomena alam niku nggih melok luar biasa. Teng mriki dikatakan haroba al-ghaimu ilal masyriq. Jadi awan itu berlayar menuju arah timur. Kemudian sing awale angin niku banter, kemudian anteng. Sing awalnya ombak niku anteng, kemudian bergejolak. Kemudian hewan-hewan niku isroh. Jadi cara isroh niku nenglengake niku nggih memperhatikan atau menghormati ketika bismillahirrahmanirrahim niki turun. Itu salah satu kedasatan bismillahirrahmanirrahim ketika diturunkan. Belum lagi nanti fadilah. Kemudian wa halafallahu azza wa jalla bi izzatihi la yusamma ismuhu ala saqamin ila syafahu wa la yusamma ismuhu ala syai'in ila baraka fihi. Jadi Allah bersumpah tidak akan disebut namaku ala saqamin ing atase lara. Jadi artinya dawuh Allah atau sumpah Allah ketika disebut namaku dalam kondisi sakit, maka hanyalah Allah akan memberi kesehatan. Jadi artinya pancen ikhtiare awake dhewe kanggo nambani penyakit niku salah satunya memperbanyak bismillahirrahmanirrahim. Jadi tetap ikhtiar lewat dokter, akan tapi juga kita ikhtiari ngangge bismillahirrahmanirrahim. Bahkan ada cerita niku ada seseorang niku sakit, jadi sudah lama sekali berobat, kemudian dereng enten jodohnya, kemudian mengamalkan wadifah bismillahirrahmanirrahim. Niki biidznillah niki napa sehat, karena panjang mriku Allah niku halafa la yusamma ismuhu ala saqamin ila sifat. Jadi la yusamma ora den sebut atau tidak diucapkan ismuhu apa asmane Allah ala saqamin ing atase lara illa syafahu. Jadi enten la kalih ila niku kalau di makna pesantren niku kalame dados musbat. Jadi ora ana kecuali niku hanya ngeten nggih. Jadi Allah niku ketika enten tiyang kok nyebut asmane Allah kemudian dalam kondisi sakit, maka Allah akan memberikan kesehatan. Maksudnya ngaten nggih. Kemudian lanjutannya la yusamma ismuhu ala sayyin ila barakafi, dan tidak ala sesuatu yang ketika ting mriku disebutkan asma Allah kecuali barokah. Jadi ketika seseorang niku melakukan suatu apapun sing itu sifatnya apik, maka dianjurkan untuk didahului oleh bismillahirrahmanirrahim. Maka teng hadis niku kullu amrin dibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim niku fahuwa abtaru. Entes mengatakan fahuwa ajdam. Jadi segala sesuatu
sing itu apik kok boten didahului bismillahirrahmanirrahim niku cacat. Jadi artinya barokah niku nggih ilang. Jadi aktok niku bisa diartikan barokah ilang. Jadi semisal arep dahar kemudian maos bismillah, maka mungkin ceritanya kakang jadi setane wong mukmin niki gering-gering. Mungkin enten cerita niki dereng masuk teng hadis. Jadi niku adalah pendahuluan bahwasanya bismillahirrahmanirrahim niki dasar. Jadi artinya sampai alam niku ketika bismillahirrahmanirrahim turun niki nggih beda kali fenomena sebelumnya. Jadi sing awale angin niku banter niku tiba-tiba menjadi tenang. Sing awale ombak niku anteng menjadi bergejolak. Jadi pokoknya fenomena alam antara ketika diturunkan kali tidak niku beda. Nggih, sampun. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian sing hadis pertama, fadilah bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mamin abdin yaqulu bismillahirrahmanirrahim ila dabba syaitanu kama yadubur rasos alan nar. Mamin abdin ora ana utawi kawula, mamin abdin ora ana utawi kawula yaqulu kang ngucap sapa abd bismillahirrahmanirrahim ing pangucap bismillahirrahmanirrahim iku iladaba kejaba ajur sapa as-syaitanu setan kama yadubu kaya oleh ajur apa ar-rasasu cor-corane timah alan nari ing ngatasé geni neraka. Jadi artinya orang ketika mengucapkan bismillahirrahmanirrahim niki secara otomatis setan niku meleleh. Bahkan di dalam keterangan-keterangan itu dikatakan itu mempersempit gerak setan. Mungkin keterangannya. Jadi kalau di dalam hadis niki dikatakan mamin abdin yaqulu bismillahirrahmanirrahim, tidak ada seorang hamba yang mengucapkan bismillahirrahmanirrahim kecuali nanti setan itu akan meleleh seperti halnya melelehnya timah yang dibakar di atas bara api atau tembaga itu ketika dipanaskan di atas bara api niku akan meleleh. Jadi podo setan niku ketika mendengar bismillahirrahmanirrahim niki meleleh atau enten sing bahasane niku menjadi lemah. Jadi artinya mempersempit gerakan setan. Maka ting sarai itu dikatakan qala Ibnu Mas'ud syaitonul mukmin iku mahzulun. Jadi setane wong mukmin niku gering. Jadi artinya gering niku iso diartikan nggih mboten duwe daya. Ngaten beda nggih ketika pancen tiyang mukmin iki bahasane mboten nate zikir, mboten nate maos bismillah niku setane lemu-lemu. Jadi artinya potensi untuk mengganggu orang niki ada. Itu ketika setan itu gering. Jadi cara gering itu dimaknai loro niku nggih kados awake dhewe. Ketika ada loro niku arep aktivitas menyatun niki abot. Jadi podo ketika setan itu gering, maka nanti arep nggodho dia abot. Nah, maksudnya mungkin ngoten iki. Terus ning mriki dikatakan Ibnu Mas'ud iku ngendika syaitonul mukminin iku mahzulun. Jadi setane wong mukmin itu mahzun, puru atau gering. Wa qala Qais Ibnul Hajar, jadi enten seorang ulama niki asmane Qais Ibnul Hajar niki qala syaiton dakhaltu fika. Jadi berinteraksi kali setan. Jadi Qais bin Hajar niki interaksi kali setan. Setan niki ngomong teng Qais, jadi setan niki ngomong teng Qais dakhaltu fika. Dakhal tu manjing sapa ingsun setan fika ing dalem cangkem sira Qais. Jadi setan iki ngomong teng Qais bahwasanya setan iki masuk ke mulut Qais. Wa anna mislul jazur. Jadi awal mulanya setan iki masuk ke mulut Qais niku seperti unta yang hendak disembelih. Jadi artinya ketika masuk pertama kali sebelum kena bismillahirrahmanirrahim niki lemu. Jadi pancen ketika pertama masuk teng mulut
niki setan iki lem diibaratno mislul jazu. Ya, jadi unta sing arep disembelih. Jadi cara korban niku tetap prioritas hewan niku diprioritaskan. Jadi niku diibaratkan unta sing arep disembelih kanggo korban. Jadi pancen unta niki lem. Kemudian wa ana al ana mislul usfur. Wa ana ini maksudnya setan nggih. Wa ana al ana dan saya sekarang itu seperti burung emprit. Jadi cilik. Kemudian Ibnu Qais niki tanglet. Qultu wa lima lidzalik. Jadi Ibnu Qais niku terus ngomong teng setan. Lima dzalik. Jadi kok iso awakmu dadi cilik utawa gering? Kemudian setan jawab qala tudhibuni bi dzikrillah taala. Jadi sing iso mempersempit atau yang bisa melemahkan setan niku adalah zikir-zikir teng Allah taala yang salah satunya adalah bismillahirrahmanirrahim. Terus ketika kita itu mau bismillahirrahmanirrahim secara otomatis setan itu nanti lemah. Maka di bahasa setan niku gering, artinya nanti setan niki potensi ganggu niki mboten enten. Atau kalau kita ibaratkan ning awake dhewe, ketika kita itu mengkonsumsi sesuatu sing teng mriku mboten enten napa nggih, sifat-sifat sing itu bisa menyehatkan tubuh kita niku nggih awake dhewe lemes. Jadi bodoh. Setan niku ketika mboten enten nutrisi, jadi artinya dipersempit dengan zikir bismillahirrahmanirrahim niku aktivitasnya disempit untuk mengganggu kita. Maksudnya ngoten nggih. Maka dikatakan gering niku ketika tiang niku arep mangan kemudian ngomong bismillahirrahmanirrahim, setan niku terus ora iso mlebu melu mangan. Nggih ngoten. Ilakhiri apapun aktivitas sing itu apik niku disunahkan untuk maos bismillahirrahmanirrahim. Mbuh niku arep sari, boh niku arep menaiki kendaraan, boh niku arep ngombe, boh niku arep ngaos, ya semua niku adalah kullu amrin dibalik. Setiap segala sesuatu sing itu apik, ya. Terus mboten bismillah diucapkan ketika arep maksiat, ya. Jadi kullu amrin dibalik. Jadi segala sesuatu sing teng mriku diucapno bismillahirrahmanirrahim, maka nanti barokah. Barokah niku napa? Ziyadatul khair. Ya, jadi tambahi keapian. Jadi semisal dhewe arep ngombe kemudian maos bismillah, maka nanti dengan bismillah niki awake dhewe niku terus saged kuat nglakoni ibadah. Jadi ziyadatul khairnya tambahi keapian niku mangane niku ngangge nglakoni ibadah. Atau semisal alam sare niku disunahkan maos bismillahirrahmanirrahim ping 21. Nggih. Niku mengke fadilahe iso njaga awake dhewe saking barang-barang gaib. Iso njaga awake dhewe kalih rumah niku dijauhkan dari malapetaka, artinya kejahatan. Niku enten fadilahe ketika sadèrènge maos bismillah niki ketika sadèrènge sare niku maos bismillahirrahmanirrahim ping 21. Niki iso njaga barang-barang gaib, iso njaga dari kejahatan. Ngaten nggih niku. Niku sing pertama. Kemudian sing nomor kali bismillahirrahmanirrahim. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min abdin yaqulu bismillahirrahmanirrahim illa amarallahu ta'ala al-kirama ay alallahi al-katibin ay amalan nas wa ayyaktubu fi diwanihi langsung arba'ami'atin hasanah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma min abdin ora ana utawi kawula yaqulu kang ngucap sapa abd bismillahirrahmanirrahim ing pangucap bismillahirrahmanirrahim iku ila amaro angin perintah sapa Allah Ta'ala al-kirama ing pira-pira malaikat al-katibina kan nyatet sapa kiram ayat tubuh tegese yen to nyatet sapa kiramal katibin fi diwanihi ing dalem pira-pira buku catetane abet arba'ami'ati hasanatin ing 400 kebagusan. Ini salah satu fadilahe maos bismillahirrahmanirrahim.
Jadi barang siapa membaca bismillahirrahmanirrahim niku Allah memerintah malaikat pencatat amal niku menulis 400 kebaikan. Jadi satu ucapan bismillahirrahmanirrahim niku dicatat 400 kebaikan. Maka tak wangsul tak terasa kirim mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian waqala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man qala bismillahirrahmanirrahim man utawi sapane wong iku qala ngucap sapa man bismillahirrahmanirrahim ing pangucap bismillahirrahmanirrahim marrotan kelawan saambalan lam yabqa mongko ora tetep min dzunubihi saking pira-pira dosane man apa darratun sak bobote semut kuda. Biasanya di pesantren ngoten nggih. Jadi artinya barang siapa mengucapkan bismillahirrahmanirrahim sekali, bismillahirrahmanirrahim sekali, maka tidak tersisa dosa-dosa kecil. Jadi artinya potensi dosa-dosa yang kita lakukan itu akan hancur. Kemudian potensi-potensi yang kita lakukan akan dosa kita niki hilang, bahkan ting jero niki dijelaskan, jadi pokoknya penjelasan itu kita melihat ting saraipe. Terus ting berikut dikatakan wa dzakara anna Bisron al-Hafi. Lah niki ceritane wau nggih. Jadi ting mriki niki enten ulama sing asmane Bisr al-Hafi. Jadi Bisr al-Hafi niku kula wangsuli melih niku awal mulanya adalah seorang pendosa, seorang pelaku maksiat, ngoten. Kemudian dalam kondisi mabuknya niki melihat tulisan bismillah ting mergi. Jadi enten tulisan bismillah dan nggih. Jadi ngatos adewe niku kudu ngati-ati ketika enten seratan-seratan sing teng mriku enten lafzul jalalah. Sing teng mriku enten tulisan Allah, kemudian enten tulisan Muhammad atau mungkin niku Al-Qur'an. Kudu kita niku hati-hati. Karena saat ini niku sering, jadi bungkus-bungkus maeman niku sing semisal kados LKS niku ketika LKS semisal kok delalah ngepasi niku adalah sing kaitane kali pelajaran Islam niku biasanya enten tulisan bismillah. Dan ini ampun sampai itu nanti dibuat kangge bungkus maem. Terus sing mengke akhirnya dibuat yang sampah. Naudzubillah. Karena hal seperti itu nanti jenenge tadhyik kali ihana. Jadi meremehkan itu bisa murtad. Jadi hati-hati, maka ting mriki seorang pendosa kados Bisr al-Hafi niki iso entuk hidayah cuma keramut utawa ngopeni tulisan bismillah sing berjajaran. Niku oleh Bisr al-Hafi niku kondisi mabuk. Diambil, kemudian ceritane ting mriki nggadahi uang 300 dirham. Uang niki dienggo toko minyak, dienggo minyaki tulisan bismillahirrahmanirrahim. Jadi artinya memuliakan. Kemudian Bisr al-Hafi niku entuk hidayah. Jadi entuk hidayah. Kemudian Bisr al-Hafi niku menjadi seorang ahli hadis. Jadi kita tidak bisa terus memvonis. Jadi artinya banyak sekali cerita-cerita kados seorang pelacur. Jadi seorang pelacur niki nulungi asu sing ditulungi. Jadi ono asu niku wis arep mati kemudian diombeni. Sing ngombeni niku seorang pelacur. Maka seorang pelacur niki entuk syafaat Allah. Banyak lagi di zaman Nabi Musa niki enten tiyang yang selama 40 tahun niki nglakoni maksiat. Selama 40 tahun nglakoni maksiat sampai orang niki sakit kemudian meninggal. Oleh kaum Nabi Musa tiyang niki setelah meninggal niki dibuat. Jadi mboten disolati, mboten dikafani, mboten dikubur, dibuat di tempat sampah. Karena melihat sejarah tiyang niki selama 40 tahun nglakoni maksiat. Jadi kaum Nabi Musa niku cuma melihat sisi dohiri. Jadi orang ngerti apa sing dilakukan tiyang niku. Kemudian setelah dibuat niku Nabi Musa angsal wahyu saking Allah bahwasanya tiyang sing dibuat wau niku supados dicari untuk disolati, dikafani, dikubur. Kemudian Nabi Musa itu ngejanggal tiang seperti ini kok disolati ilakhiri. Jebul tiang niki ndadai suatu kebaikan satu kali niki mau sholawat.
Jadi sholawat 1 kali sing uripe niku ora apik selama 40 tahun niku iso entuk rahmate Allah. Jadi upah 40 tahun bayangke niku maksiat sampai di akhir hayatnya oleh warga niku diasingkan. Jadi melihat masa kelamnya niki dia ora disolati, ora dikubur, dibuat. Kemudian setelah dibuat Nabi Musa niku angsal wahyu untuk mencari orang ini. Jadi orang ini dicari karena dia amit saya kita tidak bisa terus menghukumi orang ini. Boleh kita itu benci dengan perbuatannya ning ampun sampai benci kepada orangnya. Jadi ketika enten tiyang sing nglakoni ngoten niku kita doakan. Jadi ampun sampai kita itu membenci orangnya. Boleh kita membenci perbuatannya. Karena kados cerita-cerita seperti itu kita tidak bisa memvonis menjustifikasi orang ini masuk neraka mboten saged. Karena itu adalah lingkupe Allah. Jadi dengan sholawat nulungi asu, padahal asu ditulungi diombeni, kemudian kados Bisar Al-Hafiz orang pemabuk, kemudian cuman ngramu tulisan bismillah sing teng mriku enten lafdzul jalalah, kemudian dimulyakno, itu iso entuk hidayah Allah. Jadi nyuwun sewu ketika enten semisal mayit dalam kondisi sing kados seperti itu mati semisal dalam kondisi mabuk tetap disolati. Jadi ngaten. Artinya kita bukan terus melegalkan orang niki, nopo nggih? Bukan melegalkan orang ini adalah orang yang terus tidak disolati mboten. Kita mengawal syariat. Ketika orang ini tidak disolati, terus bagaimana? Kita boleh. Artinya benci terhadap perbuatannya. Ning jangan sampai sekali benci terhadap pelakunya. Ini catatan, karena kita tidak bisa melihat apa yang dilakukan sebelum matinya. Pokoknya ketika enten tiang-tiang sing semisal dalam kondisi seperti itu kita tetap husnudzon mawon. Yo awake dhewe ora ngerti ndelalah duwe kerentek apik utawa nglakoni apik iki ora ngerti. Kita niku ngerti cuma tata dhahire tok. Ngoten nggih. Pokoke pentingnya ngoten niku. Maka dalam hal ini suudzon niku dilarang. Jadi suudzon berprasangka buruk kepada orang itu dilarang. Jadi artinya setidaknya itu kita bisa ngerem. Artinya hal-hal yang seperti itu kita hindari. Maka nanti masih banyak cerita lagi. Bahkan nanti Bismillahirrahmanirrahim niku ditulis dengan tulisan bagus niku iso ngapura dosa-dosa. Mungkin enten keterangan ini. Jadi Bismillahirrahmanirrahim ditulis dengan tulisan sing apik. Mungkin enten carane sine niku cetha, kemudian tulisan lam niku dawa, kemudian ra, hak mime dawa, nune bolong. Ngoten iku iso ngampuni dosa-dosa awake dhewe sing sampun kita lakukan, sing arep kita lakukan. Terus bagaimana? Semisal kok ora iso nulis bismillah, pesen mawon. Jadi pesen ting tiang ahli kaligrafi, kemudian difigurasi apik dengan tujuan memuliakan Bismillahirrahmanirrahim dipasang teng griya. Niku insyaallah enten barokah. Maka teng niki mengke enten man kataba, barang siapa menulis. Terus pertanyaane, terus piye nak boten saged nulis pesen? Jadi pesen teng tiang kaligrafi kon pesen tulisan Bismillahirrahmanirrahim, kemudian difigurasi apik dikeke ngomah. Niku enten insyaallah enten barokah. Wis enten piye mawon, mungkin dilanjutkan pertemuan selanjutnya. Mungkin ingkang enten badhe tanglet sekedar mawon, mungkin enten yang badhe tanglet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allah menanggapi kalau aku wonten tulisan umpamipun wonten tulisan jalalah utamipun jadi menika posan bismillah lajeng ingkang kalih menawi undangan kula dipun serat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh menika ngagem seratan Arab menika dalam nyaramaken suatu semakin ngagem tulisan Fatih mawon suatu semakin boten tulisan jalalan itu buang datang sampah kalau mangkaten asmaten terus dipun wontenaken jawaban ingkang menika. Terus kalau di dalam kitab-kitab jadi kados di dalam kitab-kitab fikih niku nggih dijelaskan lafdzul jalalah. Jadi lafdzul jalalah
itu nanti pancen kudu dimuliakan ya. Jadi ngeten mawon. Jadi untuk titik amannya ketika teng mriku enten lafzul, nah maksudnya pertanyaan ini ketika ditulis Latin apakah lafzul jalalah atau mboten. Dan terus ketika ditulis Latin itu nanti nggih tetep lafzul jalalah, akan tapi nanti secara apa pembebasan secara prosedurale niku ketika enten undangan tulisannya assalamualaikum karena enten lafal Allah nggih ning ditulis Latin sebaiknya itu ampun dibuat ning sampah karena tulisan Latin itu mewakili lafzul jalalah. Nah mboten gantung nggih mungkin kula pados niku teng kitab UN enten kula rada supe. Jadi lafzul jalalah itu ketika ditulis niku tetap mewakili lafzul jalalah. Pokoknya ketika itu enten lafzul jalalah. Jadi bahasanya lafzul jalalah itu tidak harus tertulis Allah secara lughat Arabiyah. Jadi ketika itu pancen enten lafzul jalalah maka hati-hati. Jadi cara aman ketika enten seratan-seratan iku nak mboten disimpan mungkin diobong mawon. Jadi sing paling aman ngoten. Jadi dibakar mawon. Jadi ampun sampai itu dibuat di tempat sampah. Bahkan ini sedikit ya. Bahkan itu enten tiang ulama itu sing sangat hati-hati. Niku ketika nulis teng papan tulis ngangge kapur, nggih, bismillahirrahmanirrahim. Niku sampai ketika dihapuskan enten rontokane. Niki ditadai. Jadi ditadai, diwadahi kertas piyambak, kemudian diobong. Lah niki kan bentuk, lah niki. Jadi saged ngati-ati nih. Berarti tulisan lafzul jalalah sing ketika ditulis Latin niku nggih tetep kita muliakan. Karena nopo amit sewu melihat ulama sing niku wau nggih padahal itu sudah berbentuk remukan kapur nggih niku enten cerita sing ulama niku sampai saking hati-hatine niku tulisan niku ditadai ya, jadi artinya rontokan itu ditadai kersane mungkin mboten dibuat ing sampah nggih semedah melih mungkin sing masalah Latin niku apakah mungkin menyusul nggih jadi pertemuan selanjutnya mungkin diperkuat melih pemikiran kula lafzul jalalah itu mbuh niku lafal tertulis dengan lughat Arab atau tidak niku mengke tetap mewakili lafzul jalalah ngoten nggih niku sementara mungkin menyusul nggih ngoten sementara mungkin kang saged kula aturaken nyuwun sewu wonten penakipun pun apur wallahu muwaffiq ila thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.